aerkhaq ngar nga nar, shafdawr-eu garkawv ngar, garghae paw har ngae, hawq bae jawrle ma. Nar, ardeuq bae jawrle ngae ngar, cawq baw, shafdawr mirnae lawr tiq ghaq laer maqngaeq cawq saq nar, tiqnan ardov gar yawdeuq dawqcar sheuqghae yawtiv muiq gar yamawr-aq nar, ngar aqyawfmaf-anr haw ngae tiqjawr laer arnav shaq-aer gar dur saq-awr nar, ngar noeq-a nya. Huiqlar nar ngar tov muiq tsawrhaq nya nmr maqgar nga laer, tov-aq ngar-aq sharnoeq taef nar, aryamq jir-aer tiqjawr ngar mawrni jawr-aer mirnae nan, nae jav nya nar, saqlaq deuq Jarlif jawrle nar, jarnar tir tiq yamq maqkur le laer, haw haw-aer toeq gar cawba lar nya mae laf laer, tiq yamq toeq maqjawr nga laer, ngar-awq irmaf maqjanr nya aer-awq. Jarnar tir deuq maeqnaeq le maeq nga mae. Nar, gawr nae taf nar, lar-aer, kumq paw haw-aer haw-aer khoer nar, ngaq bae shafdawr jeq khoer arcuiv byov-ir gharduq nar, aryamq barjer nae tiqnan ngaq-anr par kurle-eu siq ngae ngar mawr siq nawr har khoer khaq jawr, bef, muiq tsawrhaq maqjawr nga laer, muiqlar naeq sher laer ngar-awq, maqmuiq nya ni, uqcawq maqjawr-aer jawr mawf-awr nar ngaq noeq-aer, paw paw-aer nae bef, muiq-eu khawf banq-eu na laf laer, tov-aq iqnan sharnoeq khof-aer nar-aq, Miqyaer nae jaqdir-anr taq ma laer noeq-aer-awr nar-aq, bef, เวที ghae dav-eu mae tiqjawr ngaq-euq khawf-a, byov-ir gharduq, aqnymr nar teu nar, maqpar shafdawr-euq mya-awr, Miqyaer nae bi ghaqler-euq mya. Nar, ghaq bimawf nar, aqdirmaf maqya shafdawr-awr, shafdawr-eu jeq-aq, khoerjeq nya saqdaq nae oe maeq laer, Jarlif ardeuv tiqdeuv aertaq-euq lof-aer, nyiq Tivmorseq yawtiq yawnyir siq bae aertaq-euq, Miqyaer aqdui-anr nuima bifnaeq laf-euq ngar khawf, baoq-anr gaq-eu jeq nuima bifnaeq lef-eu mae.